Sitatakdar tayo, kasdayawan tayo ni Apo Diyos, papan kadikto yung nga kanta, kanlagipan tayo, tinarabit ni Apo J. Cruz. Madayaw ka, Apo. Wano Ama, si kalang ti mapadayawan tatanga oras. Lord, nung kami dito yung amang remember of your sacrifice on that cross. And Lord, we are here singing our gratitude to you. We thank you for your sacrifice, oh God. Worship you. Oh Lord, you searched me. You know my way. Even when I fail you, I know you love me. I know you love me. Your holy presence surrounding me. In every season, I know you love me. I know you love me. At the cross I'll bow my knees, where your love was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Glory fills the highest place. What can separate me now? You go before
Jesus, it is done. Lord, salamat unay, tinawadwad nga ayat mo, titumunggal may sa akin yami. Lord, in your death we have life. In your death we are victorious. In your death we have our salvation and we have our freedom. Kat naurnong kami dito yung amang, mang itag-ay lang tinagan mo. Tamo mi nga sikating, nakiat adati panagbiag mi. Amo mi amang hanggang tatanga oras kat adaka kanya. And we just want to give you all the praise and all the honor that you deserve. We praise you, Lord Jesus. Thank you. Amen. 2,000 years ago, tikas-kastan ti Roman Empire no dati agbasol ket patayen da. Han nga kaslata nga maibalot. Talo ti pinagpatay ti tattao maysa ket they will stone him or her up to death. May kadua nga pangpatay dati tao ket put den dati ulo na. But the third most cruel and painful way is crucifixion. Dahil tinangyari ka ni Hesus Kristo. Isuna, awan basol na. Ngam nagado, ti mga apal kan isuna. Gapu iti power, gapu iti apal. Amuda nga anak ti Diyos isuna. Ngam ado dagiyay kayat na ngahan nga masapawan, nga maging ari. So nga ti nadesisyonan da ket crucifixion. Idi pinabasol daw, rewan basol na. Nagado nga tattao ti sinmol surot. Diyay kunada nga inpanda, ijay Mount Iskal. Diyay bungo, nga bantay. Ado ti tattao nga napnapan ijay, namatiken haan. Han nga mangkayat nga matay ni Jesus Christ, daddo makayat da. So nga numamingsan, dagiyay dakkel ti bagina, apan pa nagkisurot, inayaban da, nga naki awit ijay krus na. Siguro no tatano adani brother for dan tadakkel ti bagina isuti may sangay na banda nga mangawit ijay cross. Adu dagya mangipukpukaw ag sangsangit. Hanlang nga yung cross da ti karigatan ket crucifixion tamasapol nga mabao-baot ka ti likod inggan nga agdara ti bagim. Isuti naramid da ken ni Jesus Christ. Idyadan isunan, ijay Mount Iskal, at dati kadwana, nga dua, nga kunada, nga kriminal. Ijay may sa nagyan, ijay kanigid, ijay may sa kanawan. Nasaksakit, nababawot isuna, nga mahana nga, he never complained. Others is, gapu, iti ayat na kadatayo nga tattao. No amin nga tattao, no babaotom, no may krus kumamailansa, kat ag-complain. Ngam isuna haan, nakita na di nakakrus nga kadwa na nga kriminal, ngam isuna, kat awan ti basol na, kat kunana, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Talo ti maadal tayo ito, nga malaglagip, para kanyak. Adom tinaduma nga kayat yung maadal ijay. Ngam timay sa nga nakita ket kunana, Father, binigbig na nga isuket podno nga anak ti Dios. Sungat isutin mo na, nagtangad, nakita na diya tattao, manang basol kenhan, ura dagyay nang ikrus ken isuna, anang ako na nga patay mo isuda. Ngam kunana, Ama, forgive them, for they do not know what they are doing. Kaya't na, nga napintas, maamuan tayo nga napintas ti koneksyon na ti Ama nga Diyos. May kadwa, kunana, forgive them for they do not know what they are doing. Isu na ti abogado tayo, uray manang basol diya tattao, isu ti protective tayo, isu ti abogado tayo. He is our Savior. Inrasunan na, dagijay basbasol tayo, dinipindara na, jay basbasol da idi, kaningga na tatta.
May katalungan kita tayo. Kat idi handa pa ngayon cross ni Jesus Christ, nagisursuro. Kat di teaching na, nga no dati agbasol, kat kunana, pakawanan niyo ida. So iso na, kat di sursuro na, kat umay iti, rigat kan iso na, hanangan na lipatan. He teach in follow. Di sursuro na, inaramid na. Iso na ti makita tayo, nga kapintasan nga ugali ni Jesus Christ. Nga amin, nga naibagbaga na katpudno. Takunan na, He is the Alpha and Omega. Madaydayaw ti Diyos. Agyaman tayo, atin na tayo, ti Diyos, ure manang basol tayo. He is our great Savior and Protector. Iti daytoy nga balikas ni Jesus, ijay may isang criminal on one of his sides. Kat mangiparangarang nga naibalikas na Jesus daytoy, ijay nga tao, gaputa diya nga kriminal, nabigbig na iti kinasya sino ni Apo Jesus. Nakita na, kan nalapit nang nangagan na, nga ni Apo Jesus, kat maysa nga mangisalakan ken maysa nga ari. Iso nga iti dayjay nga kasasaad na numan pay kadwa na ang kriminal kat kunkunana kanya nang kunkunana ka na Jesus nga no talaga nga Jesus ka isalakan mo day tabagim ta isalakan mo met na kami ngam kunana daytoy maysa nga kriminal nga dalawon na kadwa na kat iso di ay takanya na nabigbig na iti kinasya sino na kinamanagbasol na iso nga deserve na ti may lansa ijay cross ngam ni Apo Jesus ket saan nang deserve dijay nga panakailansa ijay cross iso nga daytoy nga kriminal ket gapo iti panang bigbig na nga ni Jesus ket mangisalakan ken iso iti ari isut gapo na nga kunana nga Jesus laglagi pendak no adda kay pagariam. Kat kunan ni Apo Jesus kan kuana itamot laeng. Kat today you are with me in paradise kunan ni Jesus. Nawan niya iti lesson nga isuro na kada tayo. Nga iti may nga tao nga managbasol uray no agngangabit ken ni patay. No bigbigen na iti Dios, bigbigen na ni Jesus. Kat dumawat iti pamakawan. Ijay matlang nga moment pakawanan ni Apo Jesus. Ta awan iti pilyon na, nulakit di jay nga tao, ijay nga time na impuswan. Iti adda nga panagdawat na iti pamakawan kani Apo Jesus. Kan may kadwa nga maadal tayo iti daytoy nga balikas ni Jesus. Ket ipakpakita na nga uray no kasano iti kaadu wenno kadagsen iti basol iti maysa nga tao ket mabalin na latta nga pakawanan. No lakit di si pupudno di tao nga agbabawi ti basol na ken dumawat iti pamakawan iti Apo. Ket awan iti adu nga taktak no ni Apo Jesus ti pagdawatan ta ijay met lang nga time or ijay met lang nga moment ket iti pamakawan ni Apo Jesus ket maipaay. So nga daytoy iti ada nga maisuro na iti daytoy panang kuna ni Jesus nga today you are with me in paradise. Ken iti maudi nga maadal tayo iti daytoy nga balikas na ket daytoy nga kari idi nga naibalikas ijay kriminal uray iti daytoy nga panawon tayo mabalin nga mapasamak ket ni Apo Jesus urayan na iti tunggal maysa ngano siya sino man iti umasideg kanya na agbabawi ti basol na dumawat iti pamakawan ket pakawanen nga dagos iti Apo ta awan iti no ni Apo Jesus, wano iti Apo ti pagdawatan, awan ti adu nga rason, pakawanan na ngayon sigida.
Kat dagiti banag nga maisuro na wano maadal tayo iti daytoy nga panagibaga jay kriminal ay panangibaga ni Jesus ijay kriminal nga today you are with me in paradise. Maridayaw ti Apo. Idi nga ni Jesus kat na kabisayot ijay cross nakita na ni Mother na ken nakita na ni Apostol Juan nga kadwana. Ket isu daytoy panangibalikas ni Jesus nga kunana woman wenno babae dayta di anak mo ket sana mo't inbalikas ken ni Apostol John nga anak dayta ni nanang mo. Nga iti dayti nga panangibalikas ni Jesus mangiladawan iti concern na ken ni Mother na. Ta nabasaan tayo dito yung Biblia, adamot dagiti kakabsat ng physical, di anak da Jose ka ni Maria. Ngam kuna namutlaeng iti John chapter 7 verse 9, nga dagiti nga kakabsat na saan da nga mamati kanya na. Kat ijay nga time that while he was on the cross, diyay tinakita na nga tikadwa ni Mother na kat ni Apostle John. So diyay kuna na nga woman, behold thy son, kan son, behold thy mother. Nga iti daytoy ket pakpakaamo na kada tayo nga di panakaasikaso ni Mother na. Panakaaywan ni Mother na ket in-entrust na ken Apostle John. Iso iti nangibagaan na nga mangaywan, mangasikaso, mangipaay iti kasapulan ni Maria nga nanang na. Ket nubasaan to pa ijay sumarsaruno nga paset ket kunana nga ijay mutlaeng nga kanito ni Juan ket inawid na ni Maria ijay balayda. So talaga nga isuna iti nangitalkan ni Jesus nga mangaywan ken ni Mother na. Ket anya iti isuro na daytoy nga inaramid ni Jesus nga panangitalek ken ni nanang na ken ni Juan. Gaputa kayat na nga maaywanan, nga ada iti mang asikaso, isu diyay intalak na kenkwana. Now, anya iti lesson na kada tayo, iti dayto nga panawon. Datayo nga anak, da kayo nga anak. Nga may nga maadal tayo, ket datayo ti mang asikaso, kadagiti naganak kada tayo, no saandan nga napigsa nga makapagtrabaho. No mabalin kuma, aywanan tayo da, sa bagay jada du mga countries ada iti pangipananda kadagiti babakit ken lalakay ket aywanan ti gobyerno. Ngem kada tayo nga Pilipino gaputa iti napigsa di kunada nga panag di tais tayo di nay pagkikinabsatan wenno di rikna iti sangkapamilyaan isu nga daduma ket uray no lula uray no makiiyan kadagiti apo wenno anak. Ket daytoy mapalagipan tayo nga datayo ti mang asikaso kadagiti naganak nga mangipaay iti kasapulanda, mangipaay iti respeto ken pamadayaw kadakwada. Saan tayo kumanga agbalin nga kasla dagiti mabuybuy tayo nga inlaksid da iti inada no awan ti pakinabangan da. Wenno inlaksid da iti amada no awan iti pakinabangan da. Tada iti nabuyak ket kakaasi di ama, innala da di pensyon na, ginasto-gastos da, sadan to binaybayan isuna. Ket hanga napintas nga, asmay sa nga anak ni Apo Diyos, ket kas di iti mangyari, iti kapamilya tayo. Datayo matlaeng iti babalawon, dagiti mangkit-kita kada tayo, no kon tayo nga Kristiyano tayo, ket saan tayo nga aywanan, dagiti naganak kada tayo. Ket kamamayatan, aramiden tayo, dagiti amin nga kabailan tayo, nga mangipakita iti panang raem, panang ayat, panang respeto, kadagiti naganak kada tayo. Tapno saan to nga dumteng jay gundaway, nga into no awandan, sa tayong to depaan ti babawi tayo, nga saan tayo nga naibalikas, saan tayo nga naibaga, dagiti kayat tayo nga ibaga kadakwada. Ket ado dagiti nakikita tayo nga into no awanan di tao sa dagsangit-sangit nga murag sangit-sangit ka awanan. May met no idinabiyag inbalikas tapno nangagan na pay nga nabiyag isuna.
So nga, daytoy iti reminder, manipod iti daytoy balikas ni Jesus, may papan ken ninanang na ken kastamot iti panangitalek na ken ni Apostol Juan. Malayaw ti Apo. Tidaytoy nga nangibagaan ni Jesus kat agrigrigat isuna iji krus. Ti kinadagsen ti panagbaklay na iti daytoy nga panagparaparigat daken kuana. Kat gapumot lang iti aramid tayo, napanpanunot tayo nga basol, isumot lang tinbaklay ni Jesus tan nilagap da tayo, kan gapu iti daytoy nga inmayaan na. Kat no datayo nga ikat dumawat tayo ti pamakawan, may paay kada tayo. Kat iso daytoy ti pangkitaan tayo nga ni Apo Dios kat managayat nga Ama. Kat isira ito iti panangipakitaan na nga makarelate kada tayo, itirigat tayo, iti sagsagabaan tayo, kanda iti da nga sufferings tayo, iti rabaw ti daga. Inbaon na ni Jesus nga natay iti krus, tapno may kan tayo ti waya-waya, may kan tayo ti liwliwa. Kan kastamot ni Jesus nga iso nga anak ti Dios, iti daytoy nga kinatao na, kat inananusa na kan binaklay na iti daytoy nga rigat iti krus. Kat ni Jesus, isong ibagato yung best friend isuna. Ta isuna nga ikat makarelate kada tayo. No adaman dagiti pagrigligatan tayo, kan pagdadalyasatan tayo tata, mabalin nga sakit, mabalin nga padas, mabalin nga suot iti panagbiag. Ni Jesus, kat iti mapan iti krus isuna, kan iti ada iti krus isuna. Kat dito nga panagrigrigat na, he was beaten, he was ridiculed, he was mocked, he was crucified. Dapat i-instance iti nga kuda nga tinupraan da isuna. Kat iso da ito'y nga nakita nang inrigrigat na. Kat mabalin nga kada tayo mat ti panagbiag tayo, iti dito nga tiyempo, kan iti panagdadalya sa tayo tirabaw ti daga. Mabalin mat nga dati sa ludsod tayo. Apay apo nga binaybay andak. Mabalin nga dadag iti kakabsat nga ti panangkita na ti manong nga tawon. Kat mayat ti panang tartarabay ni Apo Dos kinkwana. Ngumdimteng iti tiyempo nga apay nga dati suot, nga napasamak iti biag nga handa nga nek-expectar. Mabalin nga may sangal daw kung nandi doktor na nga bigla nga dati stage 4 nga cancer. Noan bagada nga kaslakan ni Job, adagi tawtawag nga ni property nga kastoy nadadaol, nadangran. Or bigla nga tawtawag na dagi pamilya nga nakalugan nga ikat na aksidentida. Hanto nga mo, no niya dagiti nga paspasamak. Katlaglagi pun tayo nga iti daytoy nga lubong, oray na mati man kan saan, iti todo tudwan na latta. Iti daytoy nga paspasamak, iti rabaw ti daga, managbasol man kan saan, namati man kan saan, iti init katag maininita na dito monggal maysa. Kat iso dayto iti pangkitaan tayo, nga we might express the same feeling. Nga may baga tayo, iti panaglikna tayo, iti rigat, kan kastamat iti dayto nga panagsagaba ni Jesus iti krus with his frail body. And he was suffering. Kat naibaga na nga, Elay, lama sa baktani. Apay apo, nga binaybay andak. Mabalin nga dati salsalutsod tayo, iti panagbiag tayo. Iti panagdalya sa tutirabaw ti daga. Naibaga tayo, apo, namati akmat, apo, kunakman no, kasi ti karkarim, apo, mabalin nga salutsod tayo, ti kakasday. Nga makaadal tayo, matlang iti dayto yung account, iti naibagaan ni Jesus, iti dayto yung riknana. Kat isumot lang ti maadal tayo nga akas parswa, nga pada nga tao. Kat iti dayto nga mangipakpakita nga iti darkest moments tayo. Numan na surround tayo iti kinadakas, nuhaan dagiti injustices, nuhaan na dagiti pagdadalyasatan tayo ng unexpected, unbearable, iti rigat kan ti padas na iti biag tayo. Numaan na ti panakasuot, iti panagbiag kan panagpamati. Laglagi pun tayo nga normal nga i-acknowledge tayo dagitoy nga rikrik na. Umuna nga kitaan tayo. Let us be aware nga datayo nga tattao kasi naipakita ni Jesus in His humanity nga narikna na matlang iti dagitoy nga pagrigrigatan. Nang nagruna iti consequences iti basol iti biag tayo. Let us be aware kadagitoy da. May kadwa, let us acknowledge. Acknowledge bigbigan tayo nga adda dagitoy da nga paspasamak iti biag. Whether namati man uno saan, adda dagitoy da nga paspasamak tirabaw ti daga. In the natural process nga pinaraswa ti Apo, wano gapu iti negligence ti tao. Adda latta nga makita tayo sebsed tatay. Itigin ginod parehas ti apektara na namati kan saan. Iti dagiti calamities, parehas ti apektara na, namati kan saan. Katlaglagi pun tayo nga dagitoy,
in His fairness, adalat tamot lang di pa ng acknowledge tayo. Iti daytoy nga rik-rik naan tayo. No adaman, may baga tayo, mabalin nga kaslamot lang iti daytoy nga account nga naibaga ni Jesus, kanya naibaga ti psalmist, di Psalms 22, nga maibalikas na tirik nana. Let us acknowledge. So naging aware, acknowledge, and we also admit. Admit aron tayo, nga masaksaktan tayo. Admit aron tayo, nga kinmapoy tayo. Admit aron tayo, nga nagbasol tayo. Admit aron tayo, dagiti nga pagrigrigatan tayo, that we are in pain, that we are suffering. Let us admit at the moment in our life nga kasapulan tayo, iti daytoy nga tulong iti Apo. Maudi nga kitaan tayo matlang. Let us avail. No makita tayo di passage nga dijay, nagsanggir latta ni Jesus kaniya po Dios. In the Garden of Gethsemane na ibaga na, not my will but your will be done. Kat isumat lang ti makita tayo, let us avail of God's love, mercy, grace. Iti panang tarabay na kada tayo. Kadag iti karkari na kada tayo. Agsanggir tayo kaniya po Dios. Kumamang tayo kenkwana. Let us fix our eyes on Jesus. Kat isuna iti mangitsuro kada tayo as we avail and seek God and find our strength kaniya po Dios. No dati kumapapuyan tayo tata. Kakabsat, let us be aware. At dadagiti nga paspasamak tibiyag tayo. Let us acknowledge nga uray no anyaman ti kaskas tayo nga kinapasnak tayo. Adalata ti banbanag nga ipalpalubos niya Dios kasla ka ni Job. Let us admit no datoy man ti tiyempo kasla ka ni Jesus nga nasaktan ni Suna, marigrigatan ni Suna. Admit aron tayo nga kasapulan tayo ti tulong ni Apo Dios. Ket no kasta nga makita tayo, kumamang tayo. Let us avail of God's care and love upon us. Christ suffered once and for all. Iti dayto nga basbasol tayo, akas paraswana, ijay cross. Kat gapu iti daytoy, datayumat kat makita tayo, nga ure datayo nga tattao. Ala dagiti nga karirik na nga ma-express tayo. Mabalin nga agsaludsud tayo. No marigrigatan tayo, ti panagbeg tayo ti about ti daga. Ngamno kumamang tayo kaniya po Diyos. Akas ingkasta ni Jesus, imaginan tayo. Ilay, kumit kita iso na ijay ngato, kani Diyos Ama. Kuti bagbaga ng Apo, apay nga binaybeandak. Apo, apay nga agrigrigatak. Apo nga dati kastoy nga sakit ko. Apo, kastoy iti mapaspasamak kinyak. Iso nga mabalin kabsat, itatanga tiyempo. Lagi pon tayo nga ni Apo Diyos. He's adati open arms na kada tayo. Kat no daman ti mariklik na tayo nga pagrigligatan ni tata. Uno, tinangnagro na nga kitan tayo ti panagbiag tayo. Ang mga no dati panpanunot tayo nga basol. Ang mga no dati aramid tayo nga ilamlamang tayo lang kaniya po Diyos. Nga haan nga may nurot iti pagayatan na. Ang mga no dati panpanunot rik na tayo nga haan nga nurot iti ikasta ni Apo Diyos kanang susuro kada tayo akas disipul na kan sumurusurot kaniya po Diyos. Kat mabalin nga ibaga tayo kasapulan tayo iti tulong ti Apo. Adadag iti banbanag nga kasla nga awan tinamnama tayon. Ngam gapu iti naramidan ni Jesus. Maagasan tayo. And indeed, nothing but the blood of Jesus can cleanse our sins. Can cleanse dagiti da nga pagrigligatan tayo iti rabaw ti daga. Remember the Passover. Nga iti daytoy nga in kabilda iti doorpost da nga dara na Passover ket nangasawon haan nga the angel of death nga inala na di firstborn kadagiti nga anak dagiti Hudyo. Kat daytoy met nga dara ni Jesus. Isumet lang timang ugas kadagiti nga basbasol tayo. Isu timang ipalagip iti daytoy nga panangagas ni Apo Dios kada tayo. Oray no maibaga tayo, Elai, Elai, lama sabachthani. Mabalin kapsat nga iti daytoy nga tiyempo, katungtungtong nakamat ni Apo Dios. As you would sing this song, let us be reminded that nothing but the blood of Jesus can ever cleanse us from all our sins, our pains, the suffering in this world. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow
but the blood of Jesus. Not of good that I have done, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No, nothing but the blood of Jesus. This is all my hope and peace, nothing but the blood of Jesus. This is all my righteousness, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is that flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Nothing but the blood of Jesus. Di Apo Jesus, bayat ti panakaibisayot na iti J. Cross, narignana iti rigat, narignana iti saem, ken bannog, gapo na tadinuyok da, pinarparigat da, sinapsaplit da, ket kunana mawawak. Ni Apo Jesus, marignana iti panakawaw. Kastamit kada tayo, numawaw tayo, danom ti kasapulan tayo. Ni Apo Jesus, birbiruken na, iti danom nga nabiyag, nga maggapo iti bug iti puso tayo. Iso da ita, may isang ibagbagana ditoy, nga panagdaydayaw tayo itinapudno ken Jesu-Kristo. Iso da ito muna, ngayon paganat-gat na mabalin, kadagiti anak na. At da kuma, dyan napudno nga panagdaydayaw tayo ken ni Apo Jesus. Kang runan na, ni may tayo ti uneg, iti kapilya, when iti pagdaydayawan. Dito uneg, iti church. Raimen tayo, iti sao na po Diyos. Raimen tayo, dagiti sasawa na po Diyos. Dagiti adda iti ruwar nga pampanunutan tayo, no maminsan kada tayo nga negosyante, pampanunutan tayo, reje sumaruno, wano dadyay ruwar, ngayon niya iti pag sapulan tayo manen, ngayon magyaman tayo. Taimbaga na po Diyos, agdaydayaw tayo ang nga napudno ken kuana. Kunana ditoy John 4:24. Narod iti agdayaw ken kuana, masapol nga agdaydayaw dati espiritu ken iti kinapudno. Adda kumadya espiritu tayo. Habang nagkangkanta tayo, iti praise and worship, adda kumadya rikna tayo. Nga mga amiris, iti mensahe iti kanta, ingana iti mensahe iti sauna po Diyos. Iti may kadwa. Adya pan nakawaw ni Jesu-Kristo tapno ti kasta, maitad tayo nga anak na. Ket mapabangar iti riknana. Isura ito'y panagbasa iti Biblia. Numaminsan, kada tayo nga daan iti adda tayo iti trabaho. Mabannog tayo. 7 to 7. Numaminsan malipatan tayo. Tagbasa iti sauna po Diyos. Kat iti panagbasa iti sauna po Diyos. Kunana dito'y paltiing kunana dito'y uno. Nagasat dagiti mangbasa daytoy a libro. Nagasat met. 1:3.
nagasat mat dagiti dumngeg karagitoy na ipadto a mensahe ken mangtungpal tinayla na diraytoy. Saan laing nga basahin? No di ket amirisen ket kitain tamat dayta iti tiyempo nga pagsawaan na po Diyos kada tayo ket di tatayo mat ngagtungpal kumano mabalin. Iti may katlo kunana ditoy. Panagkararag. Kunana di Thessalonians sa taga Thessalonia 5:17. Diyo kumaliw-liwayan iti panagkararag yun. Tati panagkararag wagas nga makitungtong tayo kina Apo Jesus. Isu ti anges iti espiritual abiyag tayo. Taga dito Epeso kunana iti 6:18 agkararag kayo bayat ti panangaramid yo. Karagito iket ti panagkararagyo, dawatin nyo at tulungan na dada kayo ti Diyos. Anyaman nga ramidan nyo, agkararag kayo, itakas idalan ti Espiritu. Gapo, taraytoy, agsalukag kayo, ket di kayo maupay. Kanayon nga idawatan nyo, dagiti amin at tao ti Diyos. Saan laeng nga dagiti pamilya tayo? Saan laeng nga dagiti kakabsat tayo, itinamati? No di pa ikat, no maminsan malipatan tayo, mat dagiti papastor tayo, ikararagan. So nga dapat, dahil ito'y kumataramidan tayo, adda tayo, mawaw tayo mat kuma, nga mga ramid karagitoy nga talo. Iti panagdaydayaw, iti kinapudno, iti Diyos. Panagbasa, iti sasaw na po Diyos. Ken, iti panagkararag, tayo so, ti kasapulan na po Diyos, tapno ti kasta. May sabet tayo, dayjay, kayat na po Diyos, nga mang gunod, iti panakawaw na. Tapno di panakawaw na, adda, nga may sabet tayo kenkwana. Kat, no dahito iti makita niya po, Yeso Kristo iti biyag tayo, 100%. Iti panakawaw na ni Yeso Kristo, ket may sabet dayta. Danom nga manggapo iti puso tayo nga namati kina po Diyos. Daytoy, iti may kalima nga sao na po Diyos mawawak na po Diyos ti madaydayaw. Idi nga nga mapugsat iti anges ni Apo Jesus kat kinunana nalpason. Nalpas kon iti mission ko iti daytoy rabaw ti daga. Kas inbaundak ken ni Amak. Natungpal ko iti plano ni Amak nga mangredeem kadagiti tattao. Isu nga iti salvation ket available kadagiti amin nga tattao. Sugapon nga kudang nga nalpason. Ni Jesus ket in-offer na iti biyag na kuno ti bagina akas living sacrifice. Akas final sacrifice. Binayada na iti nangina, iti panakaisalakan tayo, babaan iti ipapatay na ijay cross, ken panagsayasay iti darana. Saan tayong marudon nga masapol, nga agparti, ag-iuper, kadagiti animals. Awanon lagiti panangbabaot, saan tayong masapol nga apan babautan iti bagbagi tayo, kasar-aramidin da kadagiti tadluma, nga luglugar, di Pampanga. Awanan dagiti traditional nga aramidan tayo para iti panakapakawan iti basol tayo. Ti aramidan tayo laeng ket i-offer tayo dagiti bagbagi tayo akas living sacrifice. Agbyag tayo nga nasantuan makaayo ken ni Apo Dios. Ken awaten tayo ni Jesus kas manlubot ken manangisalakan tayo. Tigubat ket napangabakan tayo. Iti baligi kokwa tayo. Tigubat nalpasen naabaken iti kabusol. Naabak ni Satanas. Datayo met ngatan. Lukas pangarigan, datayo nga Kristiyano. Kas pangarigan, ta umayon lijay maudi nga panag-angis tayo, agbugbog soten. Mabalin tayo met nga tanga kunaen. It is finished.
Uno baka ko na tayo saan pa'y nga nalpas. Baka ko naon tayo. Na tayo adamot dagiti mission. Mission tayo. Nga intel iti Apo, inbati na para kada tayo nga alamilin tayo. Dito'y rabaw ti daga. Mission iti lubong, mission iti dalo mga Kristiyano, kan mission para kan ni Apo Jesus, para kan ni Apo Diyos. Evangelize, teach other Christians, and then serve and worship God. Na tayo nga Kristiyano, masapol nga tong palon tayo, puno aramilan tayo, lagiti nangayaban ni Apo Diyos kada tayo, lagiti usaran tayo, lagiti sagot nga inted ni Apo Jesus kada tayo. Lagiti na luma-lumang nga sagot. Tapno iti kasta, intonto dumteng lijay tsimpo, nga aggibusen, agbugbugsoten, mabalin tayo nga kunaan, nalpasen, naksyeng, nakdeng, akas insawang ni Apo Jesus, ijay Kalbaryo, madayaw ti Apo. I-meditate ko dito yung seventh words of Jesus. Kala may heart ko nga, nagmayat nga, hindi nga ibaga no matay tayo, di ba? No, kala dyan ibaga ni Brother Fortunato, nga maibagam nga it is finished. Manuti makaibaga ijay. Mayat man no maibagam nga, Father, into your hands I commit my spirit. Kasi isignify na nga ijay complete trust. Talaga nga intalak tayon, ijay confidence mo, that Jesus trusted God. All-out trust before nga natay, insawang na dito before nga natay. Kung nandiyan may isang pastor nga nadangag ko, numatmatay ka, di agpay suti rumor, iwat muhan nga basta-basta. Na-mention jay ni Winston Churchill, di before nga natay, timbaga na kanukot, I'm bored of it all. Kunana kano, na bored, asipay niya. Ni Frank Sinatra, ti ko na nakano before nga natay ngay kat, I'm losing it. Kat may isang prayer tayo, ikat nung kumaagbugbugsot tayo nga kuna ni Brother Fortunato, whether with confidence may baga tayo nga it is finished, or with trust may baga tayo nga, Father, into your hands I commit my spirit. Awan may ti agpaplano nga matay, di ba? So nga anya nga ta, ti mabalin tayo mat nga mang usaran. Kunada, dying is cheap. Ta, malpasen. Ngam kasano ngay numabiyag tayo ang gana 90. Kas ano tayo nga mausar dahito nga verse. Tanatay ni Jesus Christ. Our prayer is that may we not waste. Saan tayo ko mga sayangan. Diyay in patay ni Apo Diyos, ni Jesus Christ, diyay cross. Because, for example, dahito timada tayo dito, Father, kanana. Kuna ni Brother Jimmy tatangay ka, tatay ka, inaccept na nga anak iso na ni Apo Diyos. Dito yung Father, kunakmat nga inpakita na nga jay intimacy na ka ni Apo Diyos. Jay kas makigan, no ni amam ka, Daddy, ada nga jay talik mo, kala nga very confident ka, ada ti relasyon. Kat iso di ay ti, han nga siguro nga aksidente ko na ni Brother Mario, nagbasa tayo ti Bible. No, kung maipupungan tayo ti Bible, sumsumro ka niya. Hanmat, we have to do. So, in any kind of relationship, we have to do something. Tahan-tamat nga, mabalin nga, by osmosis nga, di, nagtutugaw ka nga, nag-grow ka. Uri may agasawa. Na kayong agasawa na, here, panyo iti, asawa yo. Because it has to, kailangan nga masibugan di relasyon tam na agrow. Haan nga aksidente. Okay, so Father signifies, when Jesus said Father, it signifies closeness, intimacy, and close relationship. Kati sa ludsod, kada tayo ngay, kumusta ti relationship tayo. Second, kunana, into your hands I commit my spirit. Into your hands I commit. Jay believe tayo, kan faith tayo,
ngano in commit tayo ka ni Apo Diyos kat do we believe nga dyan baga ni Apo Diyos na isuna kat isuna talaga? Do we believe that what He says is it's aramida na. Nagijay promises na. So for example, into thy hands I commit doesn't mean in the, how do you call that, sadut, laziness. It means to say, kuna tayo diay, into your hands I commit, let's do our part, and then i-end tayo man diay, into your hands I commit. The question is, are we really trusting that God will do what He says He will do? Example man lang, ijay Malakay 3:10. Bring the whole tithe into the storehouse and see so that there may be food in my house. Test me now in this and see if I will not open up the windows of heaven and pour out to you such blessings. You will not have room enough to receive it. Now, intun mo jay tithe mo. And then trust God. Nga iso na kat aramida na jay imbaga na. Uno kung kurang maintupay mo. Awan mo ti kakitaan na jay. Kasjay ba ti aramida mo or did you commit? Into thy hands I commit. Okay? So, did we let go and let God? Or did we really believe and trust? And then last is my spirit. So, Father, into thy hand I commit my spirit. We can fill in the blank. Father, into the hands I commit my blank. So, what is your concern? Father, into the hands I commit my finances. Father, into the hands I commit my son, my daughter, just all our trust. So it's a shout of victory. When Jesus shouted that into thy hands I commit my spirit, it's a shout of victory. May we not waste it, and may we avail of that grace that Jesus died for us for. To God be the glory. Iti nga gundaway, iti daytoy nga maudi nga inibaga ni Jesus in the 7 last words. Naibingay kada tayo dagitoy da nga reflection iti daytoy nga pag naglagipan tayo tinaramidan ni Jesus kada tayo. Ngumitad ta nga tiyempo daytoy nga oras nawatak ti tumunggal maysa as we would meditate. Anya iti maysa nga banag nga nakitungtungan ni Apo Jesus king katata nga malem. Anya ti maysa nga banag ngayon baga ni Apo Jesus king ka. Nga iso ti bagbaga nga mensahe king ka iti daytoy nga aldaw. Kat daytoy kuma iti maysa nga panglaglagipan tayo tinaramidan ni Jesus iti panagbiag tayo. Kat let us take time nga meditate itata dawatok man ti tumunggal maysa nga makitungtong kayo kani Apo Dios kat ibalikas yu iti maysa nga adal iti bagbagiyo nga panakitungtong ni Apo Dios king ka itata in our 7 last words nga serbisyo. Let us reflect and take time to pray. Awisak ti tumunggal maysa nga tumakder kat entay man makitungtong kani Apo Dios iti panagyaman. Nga makas makitungtong tayo panunutan kan lagi pan tayo. Anya iti maysa nga banag nga ibagbaga ni Apo Jesus king ka itatta nga malem. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the words you made. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind this
above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Crucified and laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. For your grace and for your mercy, Apo. Salamat ti panagitungtong mo ka na kami. Katanyaman, Apo, ti inkastam nga nang ilawlawag ka na kami, iti daytoy nga mensahe. Iti may isang abanag, Apo, nga nalawag ka na kami, tatta nga malam nga panagitungtong mo. Iso, Apo, iti kararag kumatlangit at nga agtimag ka, iti naisingsingayan, iti panagbiag na, Apo. Tinanapdakat nga panagipag kadwakin ka, iti nananay, Apo, nga panagserbikin ka, iti daytoy, Apo, nga panangamammu, iti kinasasino, iti panagbiag mi. Salamat, Apo, tabigbigan mi sika, Apo Jesus, nga sikakot na tayo iti krus, gabot ti basbasol mi, na itanam ka ng kalpasat, itanungal daw, kat nagungar ka. Kat panaglagip itatanggal daw, Apo, iti daytoy nga erigat mo, nga gapu iti basbasol mi, inbaklay mo iti krus, nagitoy da. Kristus, na kami kumaapon na mga ikaro mo, inkaro mo, Apo. Salamat iti daytoy nga panangipakitam ti ayat mo kada kami. Ituloy mo karon, Apo, nga agtibag kada kami nga naisingsingayan. Tapno iti panagbiag mi ket nasantuan, nakayayo ti sangwanam. Apo, bigbigan mi nga nakapoy kami, nga magtalog kami kinka, ket ikumit mi am amin kinka. Kumandaman, Apo, dagiti tao iti panagbiag mi, nga marigatan kami nga magpakawan. Tulungan na kami, Apo, nga mangipakita iti daytoy, mangirilis iti pamakawan kanakwada. Katama, tulungan na kami mat, Apo, iti panakawaw mi. Iti daytoy nga panagserbi mi ka, kadagiti na espirituan nga banbanag, Apo, nga panagdakkel mi ket panagunag ti pamati mi. Sika, Apo Dios, iti mangipaay kadagitoy da. Ket iti daytoy nga panagdalyasat mi ti dabaw ti daga, Apo. Dawatan mi iti daytoy nga panang tultulong mo kada kami, akas ti panangipakitam, Apo, iti accountability ti Ama, iti Anak, kan iti Ina. Kan kastamat, Apo, iti daytoy nga maramidan mi mat, iti kakadwa mi nga namati. Salamat, Apo, kadagiti nga mensahe. Tuloy mo, Apo, nga mangilawlawag pa iti kastami nga agbyag nga nakayayo isang wanam. Kat iti daytoy nga aldaw, may maysa kami, Apo, nga pamati, nga sika, Apo Jesus, kat Diyos ka. Sika, Apo Jesus, kat manangisalakan ka. Sika, Apo Jesus, kat isuti mangitat ti biyag kada kami. Iti dalan, iti kastami, Apo, nga mangibiyag ti pudno. Kan kastamat, you are our compass in every aspect of our life. Our ethical compass, our moral compass. Kantem amin, Apo, nga raramitan mi ti panagbiag mi. Sika iti mangiturturong kada kami. Sika iti mangidaldalan kada kami, Apo. Kat salamat ti naramitan mi ti daytoy nga krus. Kat isumot ng, Apo, nilaglagipon mi tangal daw, nawayawayaan kami ti baspasol. Nawayawayaan kami ni ti daytoy nga rigat iti labaw ti daga nga gapu ti nararamitan iti basol kada kami. Kat salamat iti panakawayawaya. Salamat ti nabiyag ka namnama. Salamat, Apo, ti solusyon kadagiti nga problema nga sangsangwan mi. Kasi ka, Apo Jesus, ti mangisurusuro kada kami. Iti kastami, Apo, nga agbyag ti labaw ti daga. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all.
for dying on the cross in our behalf, in my behalf, in everyone's behalf. Kat kadagiti am amin nga mamatikin ka. Salamat tanaykan kami iti panakawaya-waya iti basol. Nagkan kami iti biyagag na nayon. Kat kastamat iti panagbiag nga nabalbaliwan. Kan iti ito'y nga panagtalagpikin ka. Iturong na kami iti kasayaatan as you've promised in your word that we will live life abundantly as you've promised, Apo. Kanagiti am amin nga sumurot ka. Dito iti dawat kararag mi itinagan mo Jesus nga manubot kan manang isalakan mi. And the children of God agrees together and say, Amen and Amen. Palakpakan tayo tiya mo. Dayawan tayo suna. Naramida na ti panagbiag tayo. Si tatalin na tayo nga si tatakder kakamsat. Katibalikas tayo iti daytoy affirmation of our confession of faith. We believe in God the Father Almighty, maker of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, dead, and buried. He descended into hell. The third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and sits at the right hand of God, the Father Almighty. From there he shall come to judge the living and the dead. We believe in the Holy Spirit, the holy church of Jesus Christ, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Apo, madaydayaw ka, tasika nga Diyos nga amami kat managayat. Salamat iti daytoy nga panangipakitam ti ayat mo, iti panangibaon mo ko ni Jesus nga bugbugtong nga anak mo, nga matay iji krus, gapu iti basbasol mi, ken gapu kada kami. Kat iti daytoy nga namnama nga inted na iti panakawaya-waya, panakaugas, iti basbasol, iti panagbiag mi. Salamat tanamati kami kin ka. Kararag mi lang Apo, dagiti kakabsat mi, nga haan pa'y Apo nga namatikin ka. Tapno mapadasan damot ti panakawaya-waya, akas naramidam iti krus, kadagiti am amin nga umasog kuno masidag ken mamatikin ka, Apo Jesus. Salamat, tainikan na kami ti direksyon ti panagbiag. You've given us a reason for living. You've given us a reason for existence. Sikamat lang Apo Diyos ti mangipapaay ti kasapulan ti tumunggal maysa. Uri no anyaman nga aspeto ti panagbiag mi. Kat ato'y Apo nga itultuloy mi, nga umasidagkin ka. Itultuloy mi tagpamati. Itultuloy mi Apo tagsorbi. King ka, kan kastamot ti pada mi nga tao, nang nangruna kadag ti kakadwa mi nga namati. Salamat Apo Diyos, iti daytoy nga panagitungtong mo manen kada kami tatangal daw. Kat lagi pan mi Apo iti daytoy nga naramida mi krus kada kami. Salamat Apo. We are not deserving of this. Ngam gapu iti parabor mo, in paay mo latta iti daytoy nga solusyon para kada kami. Salamat tain pariknam iti daytoy nga parabor mo kon ayat mo kon asim kada kami. Kat atimot lang nga mamati kami Apo, nga mawayawayaan kami from the bondages and curses of sin in our lives. Kat salamat Apo, uray Apo dagitoy nga basbasol, the original sin in our life. Kat we can now afford freedom in the cross nga naalpasan nga naramidam Apo Jesus. Kat salamat Apo Dios, that we can live a holy life nga nasangtipikaran kan mayanurot iti panagbiag mi akas nasantuan kan nalintag Apo iti sangwanam. Gapu tinaramidam Apo Jesus iti krus. Kat ato'y Apo nga masidag kami iti panagkarkararag mi, masidag kami Apo iti nga panagdaydayaw mi. Kat ituloy mo nga tarabayan na kami. Ngayon promise mo ti sasaom nga you will never leave us nor forsake us. And what you have started, you will finish until the end. Kat we subscribe to it. We believe in it. Kat isumot lang ti pagkaptan kan pagtalkan mi tatangal daw. King ka lang Apo Jesus. Kat salamat Apo Dios. Tasikat ti solusyon ti amin nga sangsangwan mi nga problema kan panakasuot ti panagbiag itata ti labaw ti daga. Dagiti garot ti pagyamanan mi, kan dawat mi itinagan mo Jesus
nga manubot ken manangisalakan mi. Amen. Let us remain standing as we sing this closing hymn. Jesus, keep me near the cross. There a precious fountain, free to all the healing stream, flows from Calvary's mountain. In the cross, be my glory ever, till my raptured soul shall find rest beyond the river. Near the cross, a trembling soul, love and mercy found me. There the bright and morning star shed his beams around me. In the cross, be my glory ever, till my raptured soul shall find rest beyond the river. Hear the cross, O Lamb of God, bring its sins before me. Help me walk from day to day, with its shadow o'er me. In the cross, be my glory ever, till my raptured soul shall find rest beyond the river. In the cross, be my glory ever, till my raptured soul shall find rest beyond the river, rest beyond the river. Pinagungar ni Dios ni Apo tayo a Jesus a nagbalin a naindaklan a pastor dagiti karnero gapu ti papatay na akas daton anang patalged ti agnanayon a tulag. Sapay kuma ti Dios sa gubwayan ti talna ipaay na kada kayo iti amin na naimbag abanag a kasapulan yo tapno maaramidyo iti pagayatan na. Sapay kuma taramida na kada tayo ti makaparagsak kenkwana babaen ken ni Jesucristo. Isu ang madaydayaw ti agnanayon ngawan ingganana. And may the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Amen.